Te juju bebonlok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche ei video bo ekkena guri banei dongotte olode tomare mui ekkena update dibatte. Bebonlok, May majo 24 tarigot mui ekko video upload gocchonge. Jiyot nahi mui hobor donge je ekko nuo gan ejer gurinei Sorry Baby nang Elena Production se channel-ot release obo gurinei. June majo 2 tarigot, tar mane ei majo 2 tarigot, se ganno teaser an release oye. Te se ganno ekkuno 27,000 views jiye hoi mane, 2 sapta bidire. Te se video bo ecche mui update tomare dongotte homole release obo, full music video homole release obo, se mui ei video bo tomare ecche hobor dongor. Te teaser an se tumi hobor peyo bole be ganno olode dance track hip hop gan. Bebonlok, ei ganno OTT platform ot available thebo, tar mane Apple Music, Spotify, Hungama Music, JioSaavn senit available thebo. Te tomar jani naji phone hodi oi, hamakkai guri tumi naji naji reels banei pariba. Hi hoide, Instagram-ot aro Facebook-ot story di pariba. Siyan available thebo. Elena Production-or in fact bek ganun Chakma hok, Tibire hok, bekkun mane tumi OTT platform-ot peba, aro bekkani subtitles-o peba. Ganno homole release obo? Ganno release obo de bole ejette roibare, tar mane 23 tarigot, roibare binne 7ta baji ei ganno full music video bo release obo. Siyan tumi monot guri rakheba. Besan just 3 din pore hamakkai gurine ganno ejer. Onurot gurim, ei ganno jindi be mane upload no dogoi, by chance mane upload gocche digile tumi report goccho. Jani channel owner-o hobor pele mane hamakkai gurinei copyright mara hebar sujug thebo, karon tenga bohut horoj jiye noi, senotte hi hojone no sebak giye tara video lojot ase, channel tenel uri dibak ba Facebook page uri jebakkoi, senotte tumi sene ekka monot rakheba. Te bebonlok, ei video bo dur judi gom piyo de, sale ekkena like, comment, share guri diba, ar jani first time ecche de channel-ot ekka dui gurinei subscribe guri diba. Lak pebong next video bot, se kom gome thakko, bye bye, take care.